Nihin ni caan ah Pathian nih hi bantuk a sunglawi tukmi CEF hmang in online program thawngṭha chimnak caan a kan pek caah kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Hi program ah tawlreltu upa vialte an zate Pathian nih thluachuahnak pe ko hna seh. Nan zate Bawi Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hmasa hna. Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Nan dihlak sinah Pathian bia in thazaang pek ka duhmi Pathian biathiang ka rel ta lai. Exodus a ngan 17 a hme pariat in ka rel lai. Amalek mi kha an ra i Israel mi cu Rephidim ah khan an ra tuk hna. Moses nih Joshua kha a thawh i, Mi tlawmpal in i hril hna law thaizing ah Amalek mi kha va doh hna u. Kei tu cu tlangpar ah khan ka dir lai i Pathian nih a ka pekmi ṭhiangṭhunh kha ka hler lai, a ti. Moses nih a fial bang khan Joshua cu Amalek mi hna doh awkah khan a kal i Moses, Aaron le Hur cu tlangpar ah khan an kai. Moses nih a ban a hler hna chung paoh cu Israel mi nih khan an tei lengmang hna. Sihmanhsehlaw a ṭhumh hna paoh ahcun Amalek mi nih khan an nawr ve tawn hna. Moses cu a ban tha kha a dit tikah Aaron le Hur nih khan lung pakhat an lak i a cungah cun an ṭhutter i annih nih khattelei veve in an dirkamh i a ban kha an doh hna. Ni a tlak tiang a ban cu an doh hna i Joshua nih cun Amalek mi cu a tei dih cikcek hna. Cun Bawipa nih Moses cu a thawh i, Hi kong hi philh a si nakhnga lo cauk chungah ṭial tuah. Cun Amalek mi kha a philh in philh an si lai, tiah Joshua kha chim, tiah a ti. Moses nih biakṭheng pakhat a ser i a min ah Bawipa cu ka hmelchunhnak puanzar a si, a ti. Moses nih cun aa thawh i, Bawipa hmelchunhnak puanzar cu i tlaih u, Bawipa nih Amalek mi cu a zungzal in a doh hna lai, a ti. Pakhat kan rel ṭhan rih lai. Peter cakuat pahnihnak. Peter cakuat pahnihnak. A ngan pakhat, a hme pahra kan rel lai. Peter cakuat pahnihnak, a ngan pakhat, a hme pahra kan rel lai. Cucaah cun ka u le ka nau hna, Pathian nih an thim hna le an kawh hna cu nan chungah fehter chinchin ko u. Cuti nan tuah ahcun nan tlu bal lai lo. Pathian nih a bia thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nan zate Pathian bia in thazaang pek kan duhmi hna. Hi Pathian bia he pehtlai in a tlangpi bantukin chim ka duhmi cu Pathian nih an pekmi rian hi thle sual hlah ti hi a si lai. Pathian nih an thimnak, Pathian nih an kawhnak, Pathian nih rian an peknak hi thle sual hlah, man nei tein hmang ti hi na sinah chim ka duhmi si. Zumtu tampi hna nih kan man neih hnga tluk in man ngei i kan nun tawn lonak cu. Keimah hi mi zeidah ka si timi kan i hngalh tawn lo caah kan nunnak hi a lotlau ngaingai tawn. Atu lio caan ah Facebook in ca a thlahmi tampi an um i a caan ahcun thinhung lei le ningzak lei le aipuang lei a simi zong tampi a um. Ka handset cawk hmanh hi kai ngaichih ti hna hi ka ruah caan zong hi a um tawn. Khua pakhat pa cu khua khat ah pakhat pa cu video zoh a duh tuk. Kawlram min tami Ṭhetṭhep Mu U a lar ling te kha si i Ṭhetṭhep Mu U khuai lawng kha zoh a duh, a hmanthlak lawng hmuh a duh. Cucaah cun TV dawr ah a va kal i ralkap le phungki le tiluk pawl an cuannak a um lomi Ṭhetṭhet Mu U lawng a cuannak TV nan ngei maw tiah a ti hna an ti. Cu phun cun Facebook ca kan rel tikah hin a nuam lo ngaingaimi thil tampi a um. Khrihfa le Khrihfa kan i soiselnak, Pathian rianṭuantu lila ai timi zong nih Pathian rianṭuan hawi hna zeirel lonak bantuk i biachim le cathlah tampi um tikah a poi ngai tiah ka ruah. Cucaah cun ram chungah a ummi, ramleng ah a ummi zumtu Pathian fale vialte hna nih Pathian bian thazaang la u sih ti ka duhmi cu a pakhatnak ah keimah hi mi zeidah ka si ti hi i fiang hmasa u sih ti ka duh. Nang le kei cu tangka le sui in cawkmi kan si lo. Bawi Jesuh thisen in Pathian nih amah ta ah a kan cawk i thlarau a kan pekmi thawngin zungzal nunnak kan ngeih lawng si loin Jesuh Khrih he Pathian ro a cotu dirhmun ṭha tuk ah Pathian nih a kan dirtermi kan si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Na dirhmun kha ṭha tein i ruat. Nang cu Bawi Jesuh thisen man na si. Tangka man na si lo. Sui man na si lo. Sui in na cawkmi, tangka in na cawkmi, na inn, na lo, na thil, na puan hmanh kha na run, na ven i na upat. Kan Laimi nih kan Lai thil thuam kan upat. Asinain Chin Amyota nih ti kan kal i kan Lai thuam he zu kan rit le zohdawh lo i kan tlon kan lenmi khi a taktak ti ahcun Lai miphun kan cawisan si loin Lai miphun belnang kan nah ti khi kan i theih a hau. Kan thil thuam kha kan upat, kan ṭihzah. Duh paoh in kan tawn hnawl lo. Cucu tangka in kan cawk khawhmi si. Nang le kei cu Bawi Jesuh thisen in Pathian nih kan pum he, kan thlarau he, kan thinlung he amah ta si dingin a kan cawkmi kan si. Na man hi a sunglawi tuk. Bawi Jesuh thisen na man a si ti kha na van theihnak hnga ding caah van chim ka duh. Bawi Jesuh nih zan thawngṭha bia a ngan pahlei nga ah nannih cu vawlei ta nan si lo. Keimah nih kan thim cang hna caah keimah ta nan si i vawlei nih an huat hna ti. Kannih cu vawlei ta kan si ti lo, vawlei mi kan si ti lo ti kha kan i theihthiam a hau. Paul nih Kolosa cakuat chungah Kolosa ngan pathum ah kannih cu vancung rammi kan si i kan Bawipa Jesuh Khrih a rat lainak hi ngangngan ngai in a hngakmi kan si tiah a ti. Kha kha vial kha van i ruat rih. Bawi Jesuh thisen man na si, Pathian fa na si, Khrih roco hawi na si. Cu pinah cun nang cu vawlei ta na si lo. Pathian nih an thim cang i vancung rammi na si cang caah vawlei tisa duhnak sawsawh in a tlong a leng dingmi kan si lo ti kha kan i theih hau. Korin cakuat pahnihnak a ngan panga a hme pakul ah kannih cu Bawi Khrih ai ah lamkaltu kan si a ti. Bawi Jesuh Khrih aiawh ah lamkaltu ah Pathian nih a kan thlahmi, thlarau nunnak a kan pekmi, thisen in a kan tlanhmi a fapa, a fanu, a rocotu kan si cang caah nihin ni na dirhmun, nihin ni ka dirhmun hi a biapi tuk mi ka si ti kha kan i theih nakhnga pakhatnak ah van chim ta ka duh. Cucaah cun i zahpi hrimhrim hlah. Mi hmaikhap loin um bak hlah. Na sinak vialte hi midang nih an in hngalh le nangmah nai hngalhnak nakin Pathian nih an hngalh deuh. A ka hngalh deuh. Cu bu ah cun Pathian nih zahpi tlak a rak si ko mi kha Bawi Jesuh thisen in amah fa a ka cawk, amah ta a ka cawk i thlarau a ka pek i a lamkaltu ah hman a ka duh ti kha kan dihlak tein i thei selaw thazaang la usih ti kha van chim ka duh. Ha Pathian bia ka relmi ah khan kan lut lai. Pathian nih an thimnak, Pathian nih an kawhnak, Pathian nih an pekmi rian kha thle sual hlah ti kha biapi cem ah kan lakmi ka chim duhmi kha si. Exodus a ngan 17 a hme pariat in kan rel tikah Israel mi hna cu Amalek mi nih an van fuh hna, an van doh hna i an van panh hna tikah Moses nih Joshua minung i hril i hril hna law nang Amalek ral va do kei Pathian nih a ka pekmi ṭhiangṭhunh kha tlang ah ka kai lai i ka va hliar lai tiah a ti. Moses nih Joshua cu a fial bantuk tein mi ai thim ai thim ai thim hna i Amalek ral do ding cun an kal. Moses cu tlangpang ah Pathian sinah a kut hlir ding in a kal i Hur le Aaron nih an zulh colh. Moses nih a ban cu a hlir i a ban a hlir chung paohpaoh cu Israel mi nih Amalek mi cu an nawr thluahmah hna i Amalek ral cu an sung. Moses cu a tha di tuk i a ban a thlirmi kha a van thlak tik paoh ah Amalek mi pawl kha an hong tho ve i Israel mi cu an nawr thluahmah ve hna. Cu tikah cun Hur le Aaron nih Moses i a tha a di ti an theih tikah leklak an kal i lung an lak i lung cungah cun Moses cu an ṭhutter. Kehlei le orhlei in an dirkamh veve i an pahnih tein a ban kha an dohpiak. A ban an dohpiak veve tikah chun nitlak te kha Moses ban an doh i an thlirpiak tikah Joshua nih ral cu a doh i Amalek miphun vialte cu a tei dih hna ti kan hmuh. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu bantuk cun Pathian nih hin nangmah le keimah zong hi kanmah le kan si khawh tawk ding cio te rianṭuannak dingah hin a fa kan si cang caah, a lamkaltu kan si cang caah, vancung rammi kan si cang caah, amah chungkharmi kan si cang caah hin ṭuanvo a kan pek ve. Nang an pekmi rian pakhat lawng kha biapi cem ah chia in midang an ṭuanmi kha zeirel lo in um hlah. Nangmah na rian zong kha i zahpi fawn hlah. Pathian nih a kan pekmi rian zawn cio te khan zeitluk in dah kan dir khawh lai timi kan ruah hau. Joshua cu ral do dingah Pathian nih a fial. Moses hmangin a fial. Moses cu Pathian nih ṭhiangṭhunh a pek i a ṭhiangṭhunh hlir kha a rian a si. Moses a tha a dit tuk cang caah a kilh a kamhtu dingah cun Hur le Aaron kha a pawngkam ah an um ve. Moses nih a ban thlir ko seh an ti lo. A baat cang caah a ṭhutnak caah lung an tuahpiak. Orhlei kehlei in an kilh, an kamh i chun nitlak te a ban an dohpiak caah teinak an hmuh. Nini kan Lairam a ummi kan miphun hawi vialte hna, kan zumtu hawi vialte hna zong nih hin kanmah lawng in kan kal kho lo. Pathian nih a hmanmi fanu fapa nangmah keimah kan i bawm lalmal tein rian kan ṭuan tik lawnglawng ah hin teinak Pathian nih pek a kan duh. Thawngṭha chimtu nih thawngṭha a chimmi i thlarau tlau kan tlaih khawhnak hnga ding ca hin a neh hnu in thlacam piaktu Pathian bawm ko tiah a nawl piaktu um hau. Thawngṭha chimtu nih zeitluk thiam le zeitluk hngal i a chim zongah Pathian thlarau nih chiti thuh lo ahcun mi thinlung a thleng kho lo. Cucaah Paul nih Korin mi hna sin ca kuat hna tikah Korin cakuat pakhatnak ngan pahnih ah thawngṭha kan chim i nan thinlung an thlengtu hna hi tuanbia ṭhaṭha le fimnak bia khan si ṭung lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak pei si cu tiah a rak timi kha si. Nihin ni ah hin kan ram ah thawngṭha bia kan chim i thlarau tlau kan tlaih khawh nakhnga thawngṭha chimtu lawng kha a biapi lo. A neh hnu i thlacam piaktu Hur le Aaron bantukin kilhkamhtu zong kha a herh ve ti kha kan van theih a hau i nang Joshua bantukin ral do dingin Pathian nih an kawh a si ahcun ralṭha tein tho law kal ko. Moses bantukin ṭhiangṭhunh hlir dingin an pek i an kawh a si ahcun na ṭhiangṭhunh kha hlir ko, na thil pek kha hlir ko. Hur le Aaron bantukin kilhkamhtu le ban thlir piaktu ah a lamkip in an hman si ahcun mi bawmtu va si kha i fahsak hlah, a rian ṭuannak hmun ah i tel ko. Pathian nih a thluachuahnak an pek lai. Lung bantukin Moses ṭhutnak ding caah a ban a thlir khawhnak hnga ding caah hmanrua si ding in Pathian an kawh si ahcun i fahsak hlah, i zahpi fawn hlah. Bawipa caah i hmang ko ti kha Jesuh Khrih min in sawm kan duhmi, thazaang pek kan duhmi si. Israel mi hna nih an pawngkam ram siangpahrang an ngeih cio tikah Pathian sinah kannih zong siangpahrang kan pe ve tiah an hal. Cu tikah cun Pathian nih direct tein Israel mi cu uk a duh ko hna nain an pawngkam rammi hruainak kha an i cawn ve caah siangpahrang cu pek hna i Saul a pek hna. Saul cu a pa khacer a tlau i a kawlmi pa a si. Pathian nih mi a kawh le mi a thim tikah hin santlai lo tete an rak si zongah mi ropui ah chuah ding hin a rak kawh ko hna. Saul cu Pathian nih Israel mi siangpahrang ca ding a thim i Samuel kha chiti a thuhter. Siangpahrang a si le cangka in Pathian nih kha Amalek mi sinah va kal law Israel mi lamhruang a rak attu an si caah an ci va hmit dih hna. Hranchaw zong na la lai lo, pakhat hmanh na nunh hna lai lo, an ci na hmih hna lai ti hi Pathian nawl pek a si. A va kal i Pathian bawmhnak in ral a tei taktak. Ral a van tei le cangka tein a mit phundang in ummi cu hranchaw mitthitnak a ngei. A ralkap pawl nih a minung pawl nih Bawipa nih teinak an pek. Hranchaw ka hin um hi hi lak ding si lo maw ti. Siangpahrang tarpa lungkua Agag timi um hi a nung in tlaih ahcun a ṭha chinchin lo maw ti. Saul nih Pathian bia nakin mi bia a ngaih deuh. Cucaah aw ti le hranchaw a lak. Siangpahrang tarpa Agag cu a nung in a lak. Pathian nih cun an ci hmit dih hna a ti nain Pathian bia nakin mi bia a ngaih deuh. Cucaah hranchaw a lak i Agag kha a nung in a hruai. Gilgal ah rai a thawi. Rai a thawi cuahmah lio ah Profet Samuel a ra i, E, Bawipa nih rian vialte cu tlam a tlinter dih. Teinak cu Bawipa nih a kan pek a ti. Samuel nih siangpahrang pa cu hmai zoh lo tein zeizong vialte tlam a tlin ko dih ahcun zeicahdah cawtum a pawt thawng ka theihmi le tuu a aihram thawng ka theihmi khi zeidah a si kun ti. Samuel nih thanuam ngai in Bawipa Pathian nih ral a kan teiter i Bawipa nih teinak a kan pek caah tuu cenhmi kha a thaumi kan van lak cawtum cenhmi a thaumi kha kan lak i na mi hna nih Bawipa nih teinak a kan pek ti an hngalh nakhnga rai ka thawi a ti. Cu tikah cun Samuel nih Saul nangmah naa zohnak ah mi hmete si hmanh law Bawipa nih pei Bawipa Israel Pathian nih pei Israel miphun hruaitu dingah chiti an thuh cu. Bawipa aw tu ngai loin nangmah nai zohnak ningin mi aw na ngaih caah Bawipa nih siangpahrang sinak in an hlawt cang. Nawl ngaih hi raithawinak nakin a ṭha deuh i Bawipa aw ngaih hi litin thiamnak in a ṭha deuh tiah Samuel nih Saul cu a sik i siangpahrang sinak in Bawipa nih an hlawt tiah a ti. Hika ka lak duhmi cu Saul cu Pathian nih siangpahrang ding ah chiti a thuh. Israel mi hna hruaitu ding ah chiti a thuh ko. Asinain chiti thuh a sinak kha upatnak a ngei lo i chiti a thuhtu Pathian kha ṭihzahnak a ngei ti lo i amah ai zoh. Mi thinlung a zoh tikah mi duhnak zulh ai timh caah Pathian bia a al i siangpahrang sinak in anih cu hlawt a si ti kha kan hmuh. Pathian nih a thimnak le Pathian nih a kawhnak le Pathian nih rian a pekmi cu Saul nih a thlet i a donghnak ahcun Pathian thimmi David caah ral a ser pengtu kha Saul a si ti kha kan hmuh. Baibal hrilhfiah a thiamtu cheukhat hna nih cun Saul hi Pathian nih siangpahrang in a hlawt hnuah Pathian nih cun a hlawt ko nain kum 13 chung hrawng hi siangpahrang a ṭuan rih tiah an ti. Kan ram ah ṭih a nung ngaingaimi pastor, evangelist, Khrihfa upa, nu upa, thlarau thil pek a neimi thlarau lei hruaitu hna. Pathian thlarau he i hawikomhnak thar nei ti loin Pathian hrai kan thlet buin Pathian rian kan thlet buin Pathian rian ah ai awk thlaimi kan si sual si ahcun ṭih a nung tuk ti kha hika zawn ah van langhter ta ka duh. Kan zate thazaang lau sih ti ka duhmi cu mi zei bantuk na rak si zongah na rak fim zongah na rak hruh zongah na rak sifah zongah na rak rum zongah khakha biapi ah chia hlah. Bawipa nih a rian ṭuan dingah an kawhnak le Bawipa nih chiti an thuhnak le an thimnak kha biatak tein i tlaih law ralṭha tein dir ti hi Jesuh min in thazaang pek kan duh. Nu na si ah, pa na si ah, mino na si ah, tar na si ah, mithiam na si ah, thiam lo na si ah, i zahpi bak hlah. Minung mithmai zoh hlah, Bawipa nih an thimnak te kha thei lo. An pekmi bia kha chim ko. A do nih do ko hna seh, a hua nih hua ko hna seh. Pathian nih an fial ning te na tuahmi paoh kha a donghnak ah Pathian lianhngannak a langhtertu si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Minung mithmai zoh hrimhrim hlah ti kha van chim ka duh. Psalm number 25 caang 14nak ah Pathian biathli cu amah a ṭihmi hna sinah a um i a nawlbia kha a cawnpiak tawn hna ti. Kan ram ah hin ṭih a nung ngaimi cu degree a sang paoh le pastor paoh le reng sang paoh le a senior paoh sinah hin Pathian biathli um rua tiah mi, mi nih kan ruah tawn. Khrihfa upa kan i thim hna hin an rum deuh paoh ahcun chat chairman an chuak kho. An degree a san deuh paoh ahcun lu hmaan nei ah hmaan pei si cu a umnak zong a hmaan awk tiah reng lianpi hna kan pek tawn hna. A hmaan te tiah cun piangthar bak lo thlarau ah a hmin bak lo Khrihfa upa, nu upa, mino upa le hruaitu pastor kan si si ahcun turun a khaltu nih cun amah kha a pianthar hau. Meheh nih tuu khalh phung si lo. A piangthar bakmi kan si hau i kan ram ah hin ṭih a nung ngaimi cu nuhmei ngakṭah tete le cathiam lo tete le zeihmanh a hngal lomi Pathian a tlaihchan i a biakinn ah Bawipa a ṭah hnawh i Bawipa nih bia chimhmi hna khi Bible a si lo e, ba e, ngia e kan ti tawnmi hna hi kan i ralrin deuh awk ca dingah chim ka duh. A zate in chimmi a hmaan ka ti lo. Asinain Pathian biathli timi cu amah a ṭihmi hna sinah a um. Amah a ṭihmi hna sinah a biathli um i a nawlbia hi anmah cu a chim tawn hna le a cawnpiak tawn hna ti si. Pastor si Bible ca lawng rel i Greek nih cutin a ti, Hebrew nih cutin a ti, ti lawng i i ceih i Thlarau Thianghlim nih mah nun ah van fianternak le Thlarau Thianghlim nih mah nun ah van cawnpiaknak a um lomi cawnpiaktu si hi ṭih a nung taktakmi si. Cucaah cun a piangthar cangmi nu le pa hna, sifak ngakṭah kan si zongah, zei bantuk dirhmun te a rak dirmi hawi tluk lomi kan si zongah, na piangthar cang, Bawi Jesuh thisen in Pathian nih amah ta an cawk cang i a biapi tukmi na si cang caah amah ṭihnak te he amah hmai na kawl i amah sinah na thinlung na bungh i na sinah Bawipa nih bia chim si ahcun ralṭha tein dirpi ko ti kha na sinah thazaang van in pek ka duh. Siangpahrang pakhatnak a ngan pahlei kua a hme hlei kua kan rel tikah Elijah nih Elisa kha a auh timi kan hmuh. Lei Elisa cu lei a thuan cuahmah lio ah ai manh lo tuk lio ah Elijah nih a puan in a cheh. A va kal i ka nu le ka pa ka va chawn bia ta hna lai, ka va hnam ta hna lai. Cu hnu ah ka ra te lai ti. Elijah nih cun a si ko, va kal ko, va tuah dih ko. Asinain na cungah Bawipa nih zeidah a tuah timi ka philh hlah a ti. Elisa cu va kal i cawtum a thah, a chuan a chuan i fawinak in thlacamnak a tuah. A nu le pa upatnak a pek dih hna hnuah Elijah hnu a zulh. Zeidah a tuah khawhmi a um? A um lo. Elijah nih rawl a ei lai paoh ah a kut ṭawlnak ti a toih. A rian a ṭuan piak dih. Kan ram ah hin ṭih a nung ngaingaimi cu Pathian rian ṭuan kan i thawh le cangka in reverend si kan duh. Pathian rian ṭuan si kan i thawh le cangka in saya sayamah ti auh kan duh. Singer a si le cangka hin pakan ṭawl hna kan duh lo. Evangelist pakhat kan hnu kan zulh le cangka hin mi ropui to in to kan duh tawn. Cucu a hmaan lo. Elisa cu Elijah hnu a zulh tikah hin a zulhmi Elijah rian a ṭuan piak. A kut ṭawlnak ti a toih, patling le patling i fahsak awk si. Ai fahsak lo, a tuah. A puan a phah piak, a lim piak, a herhmi vialte a tawlrel piak dih. A donghnak ahcun siangpahrang pahnihnak a ngan pahnih kan rel tikah Elijah nih kha Elisa, atu cu kei hi Gilgal in Bethel ah a kal ding ka si caah nang hi ka hin rak um ko a ti. Pathian a nun bantuk le nangmah na nun bantukin kan zulh peng lai a ti. Bethel tiang a zulh. Profet bu an rak um ve i, e Bawipa, Pathian a nun bantukin na sayapa hi, na hruaitu pa hi nihin hrimhrim ah Pathian nih cungah a cawi lai ti na hngal maw? Ka hngalh ko. Dai tein um ko ti. Elijah nih Elisa cu kha Bethel in Jericho ah kal ding ka si cang caah nang Bethel ah rak um ko rih ti. Silo kan zulh lai. Pathian a nun bantukin nangmah kan thlah bak lai lo kan zulh lai ti. Jericho tiang a zulh. Jericho a phak ahcun a mi pawl nih profet pawl nih cuti ṭhiamṭhiam cun na bawipa a lak lai hi na thei maw? An rak ti. Ka theih ko. Dai tein um ko u ti. Elijah nih Elisa cu kha Jericho in Jordan ah a kal dingmi ka si caah nang rak um a ti. Pathian a nun bantukin kan kaltak lai lo. Kan zulh peng lai ti. A zulh. Profet bu 50 he an zulh. Cu lio ah cun Elijah nih Elisa cu zeidah in tuahpiak ning law na duh hi tluk in na ka zulh hi ti. Zeidang a hal lo. Elisa nih cun na thlarau let hnih hi hong ka pe a ti. Thlarau let hnih pek cu a har ngaimi thil a si nain Bawipa nih a tuah lai. Lak ka si na ka hmuh bak a si ahcun Bawipa nih an pek lai ti. An van kal i Jordan tiva Elijah nih a puan in tuk i cheu hnih ai cheu. Cu cung cun an van kal i an kal lio bia na ruah cuahmah lio ah meirang leng a ra i Elijah cu cungah an cawi. Cawi a si lio te kha hmuh. Cu tikah cun Elijah nih a puan kha a van thlak i Elisa nih ai tlaih. Elisa nih Elijah thlarau let hnih cu a co. Cucaah cun mi kut ṭawlnak ti a rak toihtu pa, mi ihnak a rak limpiaktu le a rak phahpiaktu pa Elisa a si komi kha a donghnak ah cun Pathian nih mi ropui ah a cawisan. Siangpahrang pahnihnak ngan pathum kan rel tikah Moab mi nih Israel an van doh ciammam le Jehoshaphat a thin a phang. Cu tikah cun hi kan Pathian biathli a thei taktakmi profet dah a um a ti hna tikah aw Elisa Elijah kut ṭawlnak ti rak toihtu pa kha pei a um ko cu tiah ti i mi kut ṭawlnak ti a rak toihtu pa mi rian a rak ṭuanpiaktu pa Elisa cu a donghnak ah cun Elijah a um ti lo hnuah Elijah nakin mi ropui ah Pathian nih a hman. Nihin ni ah nang le kei zong Pathian nih a rian ṭuantu dingah a kan kawh. Pathian nih a rian ṭuantu dingah a kan auh tikah hin a hmemi tete rian ṭuan duhnak nei usih. Paul nih Rom a ngan 12 ah Rom mi hna ca kuatmi hna cu ka fim tiah ahohmanh lungpuam in um hlah u. Rian hme tete ṭuan duhnak lungthin kha nei u. Bawipa cu nan lungthin tak tein a rian ṭuan piak u ti si caah Pathian nih a kan pekmi rian cio zawn ah hin rian pi e rian te ti um lo. Kanmah le kan zawn cio tiah teimak in chuah usih ti ka chim ka duh. Peter cakuat pahnihnak a ngan pakhat hme pahra. Pathian nih an kawhnak hna, an thimnak hna kha nan thinlung ah fehter u. Zei thil hmanh nih an thlu hna lai lo, tiah a ti. Cucaah cun vawleicung hmun zakip ah a ummi zumtu vialte hna, zei dirhmun kan va dir zongah, khoika hmun kan va phak zongah, zei bantuk fahnak kan ton zongah, zei bantuk lawmhnak kan ton zongah, zei bantuk thluachuah kan don zongah, zei bantuk hawikom he kan vai komh zongah, Pathian nih a ka thim, Pathian nih a ka kawh, Pathian nih a rian a ka khinh. Kei cu Bawi Jesuh thisen in Pathian nih amah ta a ka cawk. Thlarau Thianghlim a ka pek cang i Kei cu Jesuh Khrih he Pathian rocotu ah Pathian nih a ka chiah cangmi ka si. A lamkaltu ah a tette ah a ka thim cangmi ka si ti ka thei lo. I zahpi lo tein Pathian nih an pekmi rian hi lunglawm tein ṭuan. Mi bawmh duhnak zong nei lo. Mi ca zongah thazaang chuah lo. Pathian hrai, Pathian nih an pekmi rian, Pathian nih an thimnak le an kawhnak hi thle sual lo tein zumhtlak tein a ṭuantu si i zuam ko ti kha Pathian biacah kan duhmi hna si. Ramchung, ramleng ummi, vawleicung hmun zakip a ummi zumtu vialte hna nih kan man neihnak hi sullam nei tein hmang usih. Pathian nih a rian thiang a kan khinhmi kan sinak ka thei bu tein kan chun nun, kan zan nun ah Pathian kawhmi, Pathian thimmi, Pathian rian khinhmi ka si ti kha philh lo tein nunpi cio u sih ti kha nan sinah Pathian bia in thazaang pek kan duh hna. Pathian nih nan dihlak cungah a thluachuahnak a thar in tlunter ko seh. Ka lawm. CEF timi hi micheu nih cun kan theih ko lai natein tlawmpal te vun hrilhfiah ka duh i Laimi Chinmi thawngṭha karhnak i hawikomhnak ti si caah aho bu zong kha tel khawh a si. Peng le tlang fellowship zong a si lo i miphun fellowship zong a si lo i bu fellowship si loin thawngṭha a duhtu thawngṭha karhnak ah pum ai pemi dihlak ca i hawikomhnak a si i headquarter hi Hakha khualipi ah a um i sub office hi Tahan ah a um. Cuticun thawng kan i tinhmi bikmi cu thawngṭha mi vialte nih thawngṭha theih ding asilole mi vialte nih khamhnak co hna seh ti hi pakhatnak si. A pahnihnak ah khamhnak a co ciami nih zumtu nun ṭhanchonak a lamkip in ṭhanchonak ding ti hi kan motto kan i tinhmi a si. Cutin a tlamtlinnak ding ahcun thlacamnak, pekchanhnak, phuannak tiin a kalmi kan si. Ti hi tuzaan ah mipi sin zongah siseh a thei rih lomi kan um sual ah tiah tawi nawn tein CF timi konglam tlawmpal tein vun hrilhfiah le vun chim kan duhmi a si. Kei hi atu CEF ah General Secretary a ṭuan cuahmah liomi Reverend Biak Lian Sum, Sia Sum te ti i auhmi ka si.